Wo, hello, welcome back to another video. Tunin film nom tah khat Elysium kiti hi explain in bol kit tau hite. A film hung kipat pat chun 2154 kum chu ahung kivet seh in ahi. Hichea hin vannoi leiset hin mi hi apung mong mong in atam mong mong tan, overpopulated ahitai. Chule mi atam val jeh chun nen jong atam mong mong in chenna theilou liuvin aum liuve. Mi atam jeh chun nat ajat jat apung doh jeng in niseh chun hospital a chun mi tamtah tah aum in angaina dan in ache jing jeng e. Masanga city nom tah tah, town nom tah tah ahi vang chun tuhin slum lah tabang in ahi gam tan ahi. Vannoi leiset chu higher class toh lower class in akikhen in ahi. Lower class sese chu leiset chunga chun genthei tah in acheng uvin, higher class sese, mihao sese chu space a chun mun nom tah khat akisem uvin hichea chun acheng uve. Chule hiche higher class ho chenna mun chu Elysium kiti ahi. Hiche lai mihao ho, mi bolthei ho chun hiche Elysium hi mi genthei ho toh gamlha tah a chenna diuva hi athah nom tah a kisem u ahi. Hiche Elysium hi vangam tabang bang ahi jou kei e. Ajeh chu hiche lai muna hi lungkham ahilouleh lungnatna imacha um talou, nat le satna jong um talou, idei ngai jouse kikim soh kei ahi. Hiche lai muna athupi pen chu Med Bay kiti khat hi aum in ahi. Hiche chu nat le sat jouse asuhdam soh kei ahi. Iham tia anasa ahilouleh ache theilou um jongle hiche lai muna chu ajen teng leu che thei jeng, anatna jouse chu dam jeng ji ahi. Hiche Elysium a hinkho kiman dan le leiset chunga hinkho kiman dan chu A to Z in akikhe jeng e. Hiche leiset a chun mihemte chu robot hon acontrol uvin, robot ho noiya chun na atong uvin, robot ho chun asugenthei lheh jeng uve. A film kipatna langa chun Max da Costa kiti pa toh Frey Santiago kiti nu chun lekha asim lhon in ahi. Chule alekha sim lhon chu Elysium kiti lekhabu chu ahi. Chapang cha ahi vang chun Max chun aloinu Frey koma nikhat tengle hiche Elysium a hi kapui ding ahi tin jong ana kitem e. Max hi orphanage a aum in, chule nun khat hin avesui in hiche nu chun alungset mama jeng e. Phat khat tengle hiche Elysium muna che ding chu Max lungtup khat chu ahi. Hitichun aneo a pat chun hiche Elysium chu agal vet vet jeng e. Hitichun phat le nikho hung che jing in Max jong ahung len tan, ama hi criminal khat ahi. Aloinu Frey toh chun akihou mat lhon tapon, chule hiche avesui nu nun nu jong chu ana thi tan ahi. Max jong criminal a kon chun ahai in natoh khat ahin kihol in ama jong natong dinga chun ache tai. Hiche anatohna ding mun chu Armadyne Corporation akiti. Hiche factory chu Elysium a manchah ding manchah tamtah kisemna le police robot ho kisemna khat ahi. Nikhat hi Max jong natong dinga achena chun hiche robot police ho toh chun ahung kiboi in, hiche robot police ho chun akhut jong chu ajep hehpeh uve. Chuin ama jong gangchel in civil hospital lang chun agache in ahile, aloinu aneo laiya aloinu Frey Santiago kiti nu chun nurse ani pang in akimuto lhon e. Chuin Frey chun Max chu akhut ho chu atompeh in, chomkhat akihou jou lhon chun mi anasa atam val jeh chun akihou dan thei lhon kit tapon, Frey chun adalha paipai tai. Hiche hospital sunga chun adammo chu atam lheh jeng in ahi. Ajeh chu mi atam val jeh uva chu nat le sat jong hi tam dehset ahitai. Chuin Max jong natong dinga chun agache in ahile, avai gei jeh chun anikho tha akeh khat chu kah dingin ahung um kit tan ahi. Hiche Armadyne Corporation a CEO pa chu amin John akiti. Ama hin hiche lai leiset chunga chu um den a, natoh ho hi avetsui a, Elysium a chu chelou ahi. Ama hin hiche factory a natong mihem sese chu lungsetna neokhat jong aneipon ahi. Alangkhat a criminal Spider kiti pa chun hiche Elysium a chu mi tamtah ache theina dinga hi guhthim a hi system khat asem ahi. Asemdoh vanga hi tijat um tah ahi. Ajeh chu Elysium alhun masanga chu min ahin kaplhah thei thil ahi. Amasapen in Elysium Identification Brand chu akhutna chun asempeh masat ahi. Hiche chu Elysium citizenship hina khat ahin, asunga chu anopnop abol thei chule mi jouse access abol theina thil ahi. Hitichun mipi chu spaceship thum a chun akihenglut uvin, hiche Elysium mun lang chu ajon tauve. Spaceship jong chu Elysium agalhun ding kon chun Elysium sunga Defense Secretary Jessica kiti nu chun ahin hedoh tai. Chuin leiset chunga um CM Kruger kiti pa chu ama chu aseipeh in akaplhah dingin asei in ahi. Hiche pa chu leiset chunga hi ama personal assistant tabanga um ahi. Chuin CM Kruger in jong spaceship chu missile a chun ahin kap tan ahile, ni chu akaplhah in ahinla khat chu akap khel in hiche spaceship chu hiche Elysium a chun agalenglut tai. Ahinla miho alhai cheh masang chun Jessica chun ahung lenglut sese chu amat tup diuvin thu ape kit tan ahi. Chuin robot police ho chu choppers a chun ahung leng uvin, ahung lenglut sese chu ban le chun aman thuthu uve. Ahinla amaho lah chun nupi khat toh chapang khat hi hiche Med Bay kiti mun a chun agalhailut man e. Hiche nupi nu chun achanu dammo chu hiche Med Bay a chun agalupsah tan ahile, chomlou kah in ahin jandam paipai in ahi. Machine a kona achanu hung dohdoh chun hoitah in ache thei tan, anu jong akipah behseh in hitichun akikoito lhon e. Hiche pettah chun robot police ho chu ahungin ani ni hon a chun ahung man paipai lhon e. Achuin hiche Elysium a hung lenglut sese chu abonchauva chun aman tup chet uvin leiset chunga chun agale tha soh kei kit uve. Alangkhat a Max jong factory a na atoh pet tah chun akot chu ajam in akikhah thei pon ahi. A supervisor pa chun amu phat chun gangchel in lut in nang gasem phan tin adadan asol lut in ahi. Tijat um tah ahi vang chun Max jong agalut in agasem tan ahile kot chu ahung kikhah in ama chu akikhah den tai. Kot ahung kikhah jou jou chun hiche radiation hattah chun Max chu akai in ama jong athimil paipai e. Chomkhat jouvin kot chu agahong kit uvin Max chu akaidoh uvin medical langa chun asol paipai uve. Hiche robot chun Max koma na organ jouse chu fail ahitai, niga bou nanei tai, nathi thotho ding tai tin aseipeh. CEO pan jong Max chu ahung ve in ahinla donsen anei pon ahi. Chuin robot in Max koma chun nathi kah a nahin na dingin hiche lou hi nen tin lou khat chu ape. Alangkhat a Elysium a thilsoh jou jou chun President pa chun Jessica chu akouve. Jessica chun Kruger amanchah a mi athasah chu adeilou jeh chun President pa chun aseiyin ahile, Jessica in jong hilai mun Elysium hi hiche leiset chunga cheng ho hin alo theilou ding hi kanom poi tin asei. Chuin President pa chun leiset chunga namanchah pa Kruger kiti pa hu mangcha tahen gangchel in fire bol tan tin aseiyin hitichun akihou la tauve. Alangkhat a Kruger chu amanchah jouse chu athah lut dingin ahin seiuvin ahile ama chu alunghang lheh jengin Jessica chunga chun aphun jahjah jenge. Max loipa Julio kiti pa chun Max natoh chaichai a thi deh deh a hung lhun chu amu phat chun ama chu gangchel in agalhai phei in aloipa chu asisah in chule lou ho chu anehsah e. Max chun aloipa koma Spider kiti pa chu holdoh in, kei hi Elysium a kache a, Med Bay a hi kakijen dem lou ahile kathi teitei dingin aum tai tin asei. Hitichun aloipa Julio in jong Max chu Spider koma chun apuiyin, kaloipa hi Elysium a sol teitei in tin asei tai. Hiche na dinga chun Spider in jong atoh ding khat apen, hiche device hi John lhohbu a nahin to ding, chule passcode ho, chule secret data ho boncha nahin lahdoh ding, hiche teng le bou chun kasol ding ahi tin asei. Max jong akigel gel in, ahinkho akihuhdoh na thei ding lampi dang aumlou phat chun ama jong amo nop tan ahi. Hiche passcode ho alahna ding pa chu CEO John chu ahi. Spider in jong Max atahsa alhahsam jeh chun imacha aboldoh lou ding ahet jeh chun atahsa chun thil dang dang ahin tohpeh. Hiche chu third generation power access skeleton akiti in ahi. Chutah le alhohbu tah chun chips ho jong chu asuhtohpeh uvin tijat jat in aum lheh jenge. Hiche a thil kitoh ho hin Max chu power ape a, hatna ape ahi. Chule hiche hatna chu robot police ho tah chun kibang soh kei ahi. Alangkhat a Elysium a chun CEO John tah chun Jessica chu akimuto lhon e. Jessica chun CEO John koma hiche Elysium computer core hi aboncha kei a reboot nahin bol ding, kei hi president a nahin koi ding ahi tin asei in ahi. CEO John jong Jessica sei chu anom in leiset chunga chun ahung kile kit in computer system jouse chu abonchan reboot abol soh kei e. Hitia computer jouse reboot abol a, alhohbu a ahet jou jou chun, koitobang hiche kilahdoh a, guhthim a download bol ding aum ahile, ama program bol penpen chu thi dingin jong asem in ahi. Hiche jou jou chun ama jong Elysium a chun agale len got tan ahile, hiche pettah chun Max in meipum a chun alenna chu ahin kap in akapset peh e. Hitichun Max chu robot ho tah chun akidel uvin akikap tauvin ahile, hitia akikapto lai pettah u chun John, CEO John kiti pa chu ahin kap kha paipai tauvin ahi. Max chun robot jouse chu aban tha soh kei in, chujou chun John koma chun agache in, John lhohbu a data jouse chu ama lhohbu a chun transfer abol soh kei in ahi. Jessica in jong aboi het phat chun aman jong Kruger chu asol kit in ahile, Kruger jong chu aleng jel in aloi ho tah chun hiche John umna mun chu agaleng lut uvin, Max chun akikapto kit tauvin ahi. Hitia akidelto laitah u chun John loipa Julio kiti pa jong chu athat paipai tauvin ahi. Ahinla Max chu hilai kon chun ana nan ahung jamdoh nana in ahi. Alangkhat a Jessica jong aboi lheh jeng tan ahi. CEO John information jouse midang koma aum phat chun aman jong leiset a pat a Elysium a mi ahung lelut theina lou dingin akhah tan tai. Kruger kiti pa jong chun hiche CEO John information data jouse chu mi chom a um tai ti chu ahet phat chun aman jong hichu lah ding ahin ngaito pan tai. Max jong thi deh deh in kisukha pumpum chun Frey kom chu agalut in Frey chun hoitah in ahin jen le in ahi. Ajing jingkah a Max jong ahung khahdoh le amasang langa chun numei chapang khat aum in ahi. Ama chu Frey chanu ahi. Chule hiche chapang nu jong hi leukemia natna nei a athi ding kon cha chu ahitai. Hijeh chun Frey chun Max koma Elysium a apui dingin asei in ahi. Ahinla Max chun Elysium a chu ache jouse chun agalhung aneisa mi tamtah thipa ahi tin jong aseipeh in, atichun adalhai. Chomkhat jouvin Kruger toh aloi ho chu ahung uvin, Frey toh achanu chu ahung man uvin ahi. Ajeh chu janlhah a chu Max chu hilai mun a chu aum jeh a chu ahung man u ahi. Max jong kipah tah in Spider koma chun agache in ahile Spider chun hiche Elysium a chena ding chun kot jouse kikhah tai tin asei. Chuin Spider chun John lhohbu a kona information kila jouse, data kila jouse chu Max lhohbu a kon chun aga ven ahile kidang asa lheh jenge. Ajeh chu a code chu hiche Elysium chu reset toh rebuilding a chu program kikoisa ahi. Iham tia a code chu rewrite athah bol soh kei uva ahile chun leiset chunga mihem te jouse chu Elysium a chu citizenship anei thei soh kei diu ahi. Chule Medbay a jong chu abonchauva kijen thei soh kei u ahitai. Spider chun Max koma chun abonchan aseipeh soh kei in, hiche Elysium a system override bolna dinga chun ni nga lang ho hung lut ding ahi, ngah in tin asei. Ahinlah Max chu ahinna ding nikhat jong lhinglou ahitai. Chuphat chun aman jong a data jouse chu Jessica koma kijoh son ding chutah le a Medbay u chu man ding, hichea chu ahinkho kihuhdoh ding chu angaito tai. Hitichun Max jong Kruger koma chun aga kipelut tan ahile, asung langa chun aloinu Faye toh achanu chu ana um in ahi. Chuin Kruger chun Jessica chu aphone in, tuhin Max chu kakoma um tai tin asei tan ahi. Jessica in jong leiset a pat a Elysium a hung lenlut theina diuvin lampi jouse chu aban hon kit tai. Hiche chu Spider toh aloiho chun ahet phat chun amaho jong spacecraft khat a chun alenglut kit uvin anung u chu ajui paipai uve. Hitia spacecraft a alen pet tah u chun Kruger chun Faye chu a eng eng in abol in ahile, Max chu alunghang in hitichun ahung kideldoh tauvin ahi. Chomkhat jouvin Max chun Kruger chu grenade asekhum in ahile, grenade chu ahung pohkeh in Kruger chu amai akeh khat lang sese chu asem mang jenge. Hitichun a spacecraft u chu ase pumpum in Elysium a chun aga lenglha uvin accident atoh uve. Jessica in jong ahung lenglut sese chu ama koma ahin pui diuvin thu ape kit tan ahi. Faye in jong achanu chu ahin pomdoh in, in khat a chun alut in, Medbay chu ahol in, amumu chun achanu chu alupsah in, hitichun machine a chun ajen tan ahile, ahithei pon ahi. Ajeh chu achanu chun akhut a chu a citizen code aneilou ahi. Chuin guard khat ahung in anu chanu chun ahung man hon tai. Kruger loiho chun Kruger chu Medbay a chun ahenglut uvin ahile, amai jong chu apetpet in ahung dam paipai e. Alangkhat a Jessica chun Max chu machine khat a chun alupsah tan, alhoh uva kon chun information jouse chu aladoh kigon ahi. Chule hiche chu aladoh ngeingei ahile Max chu thi paipai ding ahi. Jessica chun extract bol uvin lang Max chu thatdoh paipai tauvin tin aseiyin adalha tai. Chule bodyguard ho jong chun Faye toh achanu jong chu apuidoh paipai uve. Hitia machine chunga adalhah soh kei phat u chun Max jong chu ahung kitomdoh nana in ama le ama ahung kihinso e. Alangkhat a Jessica chun Kruger chu akimupi in Kruger chunga chun alunghang lheh jenge. Ajeh chu Elysium City sung ahung suhset deh jeh a chu lunghang ahi. Kruger jong alunghang behseh in Jessica chu aman in alolchang tah chu asutpeh in athatdoh paipai tan ahi. Hitichun aman jong program chu rewrite bol ding, hilai muna chu president a kisem ding ti chu lunggel ahin ngaito e. Kruger toh aloiho chun hilai muna alubuh sese, lamkai sese chu abonchan athat soh kei uve. Hiche pettah chun Spider toh aloiho jong chu Elysium City a chun ahung lenglha uvin, Max chu ahol uvin, device a chun Max umna ho chu ahol lele uve. Alangkhat a Max chu Faye hol a chun avah lele na ahile, screen a chun Spider toh aloiho ahung chu amu phat chun aman jong Spider toh aloiho chu akihoupi in, leiset chunga mi jouse hiche lai Elysium City a citizenship ahi theina diu lampi um e. Hijeh chun hiche chu ngaito te tin akihouto uve. Max chun Faye chu agahuhdoh in chutah le aloipa Spider ho toh chun ahung kimuto tauve. Max chun Faye koma kile in lang, nachanu chu ibi khat penpen a chun galupsah tan. Keiho kache diu, mi jouse recruit kahin bol diu, mi jouse citizenship kahin so diu ahi tin asei. Hiche jou jou chun Max toh Spider ho chu system recruit bol dinga chun agache tauvin ahile, lampi a chun Kruger toh chun ahung kisuto tauve. Hitichun Max toh Kruger chu ahung kidel lhon tan ahile, apatna langa chun Max chu anop lheh jenge. Ahinla achaina langa chun Max chu ahung hat jep jep in chutah le Kruger akivon ho, alhohbu a kitoh ho chu ahin ban loidoh pin ahile khatpa chun tha anei tapoi. Chuin Max chun Kruger chu machine lah chun alehlha in athatdoh paipai tai. Hiche jou jou chun Max toh Spider chu mainframe a chun agache lhonin, Max lhohbu a kona chu mi jouse ladoh ding extract bol ding ati lhon e. Ahinla extract akibol kalse chu Max chu thi teitei ding ahi. Leiset chunga mihem jouse hilai muna citizenship sona dinga chu Max chu akipehdoh angai tan ahi. Chuin Max chun aloinu Faye chu akol in, ineo lai huna ini kitepna hun phat khat tengle hilai Elysium muna na um ding tia kana sei chu kasuhbulhit ding ahitai tin asei. Chule leiset chung chu aga ve in, aneo laiya ahin sesah jing nanu jong chu ageldoh in ahi. Hitia chomkhat akigel jou jou chun ama jong ahung kigel lha in button chu ameh tan ahile ama chu khohelouvin alum paipai tan ahi. Achuin a system chun mihem jouse chu Elysium citizenship ahisah soh kei in ahi. Faye chanu jong chu medbay a chun ahung kijen damsel tan, hitichun akipah lheh jeng lhon e. Chule aircraft tamtah chun Medway chu tamtah apouvin leiset chunga chun asol lhauvin, mi tamtah chu akijen damsel uvin, hiti chun a film hung kichai paipai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin. Chule regular tah kahin bol jou lou jongle neina hetthem diuvin kahin tem kit uve. Aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin ana damsel cheh tauvin.